Pa un motibu, pa ador'Ele, pa glorifik'Ele, pa bendishon'Ele. Tur ku ta riba YouTube, bon bini. Tur ku ta riba Facebook, e plataformanan, bon bini. Sabi ku ora bo ta den orashon, tin hopi kos por pasa. Si ta fásil, ta tur dia ta fásil, no ta tur dia ta meskos. Ta p'esei nos tin ku tene otro su man, tene otro su mannan, tene otro su kas, trene otro su ministerio, e yamada, pa asina pa nos por halsa e Dios ku nos tin ku wòrdu halsá tur dia, rumannan. Kosnan ta birando dia pa dia mas serio, dia pa dia kosnan ta birando mas difísil, dia pa dia kosnan, famianan ta wòrdu ataká, skolnan, paisnan, nashonnan, nos mes sa di tur kos. Pasobra Hesus a papia di dje. Hesus a papia di dje den Mateo 24, ta pará skibí duidelik e profesianan ku Hesus mes a bisa nos. A pesar nos tin motibu pa tene otro su man, pa yuda otro rumannan. Pidi Dios drenta den bo kas awe. Pidi Dios drenta den bo kas, den bo bario. Tene bo bario tambe dilanti di Dios. Tene famianan, bisiñanan, skolnan den e poderoso man di Dios, pasobra nos ta sirbi e Dios sobrenatural, e Dios riba tur otro dios, rumannan. Drenta den mi bida, pidié drenta den bo matrimonio, pidiéle drenta den bo kas, pidiéle drenta den e kayanan, pidi Dios drenta den e gobièrnunan, e lidernan, e kabesnan di e mundu aki, aleluya. O Señor, tene nos den bo man. Pidi Dios hasi un milager pa e mundu aki. Pidi Dios hasi un milager pa tur esnan ku tin mester, esnan ku ta enfermo, esnan ku ta prisionero den e prisonnan, Señor. O Dios, esnan ku ta será den e man di e enemigu. Esnan ku e enemigu tin atrapá. Ku mi por. Aleluya, ador'é nan, alsa Dios, e Dios ku a ta mandando e Mesías pa bin salba e namorada, su namorada, e kurpa di Kristu. Tin mester di bo, Señor. Mi tin mester di bo, mi Tata. Pidiele, bis'é bo mester di dje. Chikitu mi sa, duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Pa laga tur kos atras, tur kos ku ta debilitá nos, tur kos ku por stroba nos, tur kos, tur hende ku ta strobando, tur kos, tur situashon, Señor. Oh Santo Dios, sana e heridanan den mundu aki, den tera aki, Señor. Sana e heridanan ke tera ta risibiendo, Señor, tantu guera, tantu atake, Señor. Has un milager den mi, e tera ta sklama. E yunan di Dios tin ku sklama pa sanashon baha. Pa sanashon ba riba e tera aki, pa sanashon ba riba nos, Señor. Kosnan ku nos wowonan lo mira, rumannan, kosnan ku nos yunan lo presensiá. Nos tin ku resa mas, nos tin ku sklama mas, nos tin ku yora mas, nos tin ku supliká mas. Oh Dios, drenta den mi kas, drenta den mi kas, Señor, drenta den bida di nos yunan. Drenta den e bida di e hóbennan, Señor. Drenta den e skolnan, Papa. Drenta den esnan ku ainda no konosé bo, Señor. Nos konosé bo kaba, Tata. Nos ta roga bo i supliká bo p'e almanan ainda ku no konosé bo, Señor, e almanan ku enemigu tin trapá, e generashon ku tin ku wòrdu liberá. Nos desendiente, Señor, nos rumannan rònt mundu, e nashonnan, e pueblonan, Señor, ta sklama, ta yora, ta grita, Tata, bo por hasi algu grandi pa nan. Ta nos, Señor, ta bo santunan. Ta nos ta bo santunan, ta nos ta bo sirbidónan, Papá. Nos ta sirbi bo ku nos spiritu, alma i kurpa, Señor. O Tata, drenta den nos boka awe. Drenta den nos lenga awe, Señor. Drenta den nos kurason, drenta den nos mente, Papá. O duna nos e kurason ku abo tin, Spiritu Santu yena nos awe meinta. Yena ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, Señor. Yena e profeta Zoraida, yena e pastor Elder, yena e rumannan ku ta karga e ministerio, Señor. Drenta den kada uno su kas, Señor. Drenta den nos kas, Señor. Drenta den nos kas, Papá. Drenta, drenta, Tata. Bo tin, bo tin, bo tin derechi di drenta. Nos ke pa bo drenta. Nos a duna bo e, e, e outoridat pa drenta. Nos a bisa bo drenta. Nos ta doño di e kas. Bo por drenta den nos kurason. Bo por drenta den nos kas, Papá. Señor ke drenta den su kas, rumannan. E ke drenta den nos bida. E ke drenta den e skolnan. E ke drenta den e gobièrnunan, e lidernan. E ke drenta den e barionan. Ba abri e portanan pa Dios por drenta den e barionan, den e siudatnan, den e matrimonionan, den e mucha chikitunan, den e hóbennan. Oh, e hopi hóben ku ta hañando sota di e lover boysnan. Yahshua Mashiach reprendé lover boysnan ku tin e mucha muhénan atrapá den mentira. Oh, Tata, nos ta pidi bo pa e hóbennan awe. Ba bo gracia den e hóbennan, Señor, ba bo spiritu den e hóbennan, den e mucha hòmbernan, e mucha muhénan, Señor, kòrda riba nan. Ta nos desendiente, nos nietunan, Señor, nos nietanan. Duna nan forsa, Tata, duna e generashon aki forsa di bendishon, bendishoná nan, Tata. Bendishoná nos generashon, bendishoná nos desendiente, nos hóbennan, esnan ku tin ku sigui, Señor, despues di nos, Señor. Hasi nan bo Danielnan, bo Timoteonan, Señor, asta bo Pablonan, Señor, baha riba e hóbennan. Baha yena den nan mente, Señor, duna nan e mente di Cristo Hesus. Duna nan pensamentunan, Señor, di bira kara bek pa bo. Buska bo, Señor, e ansianonan, e biudanan. Oh Dios, bo ta fiel tur dia, bo ta fiel, bo ta fiel, bo ta fiel, Papa, asta ora nos a bira infiel. Oh Dios, persiguí nos, no bandoná nos orashonnan, no bandoná nos ministerio, no bandoná nos, Señor, no desampará nos, no bandoná nos, Tata. Oh Spiritu Santu, revelá nos awe kurason di nos Tata. Revelá nos nos e kurason di nos Tata, aleluya. Santu e ta, poderoso e ta. Spiritu Santu ta kontestá, Poderoso Dios ta, Tete balente, Tete baron di guera, Tete sanador, Tete libertador, e redentor, Teta salbador di e mundu aki, e guardian ku no ta drumi e ta, e guardian e ta, e ta warda nos, e ta protehá nos, e ta libra nos, e ta sana nos, e ta purifiká nos. O Dios, danki Dios, eterno Dios, eterno. Nos stima bo Dios. Nos stima bo Papa. Nos ta stima bo, Señor. Ban stima Dios, rumannan. Dios ta verwagt ku nos ta stim'El. Mas ku nos ta stima nos mes, mas ku nos ta stima nos kasá, nos yunan, nos trabou, nos plakanan, nos negoshinan. A yega e ora pa nos klama, rumannan. Pueblo di Dios, klama na Dios. Klama, sklama, bo tin poder, bo por, Dios ta skucha bo. Tabata fiel henter mi bida. Oh Dios, bo ta fiel, rumannan. Oh Santo Dios, resa, rumannan, pa bo bario, resa pa bo siudat, resa pa bo pais, resa kaminda bo ta einanan, resa, sakudí e fundamentu di bo kas, sakudí e shelunan, sakudí Dios su kurason awe, bis'é mi ta stima bo. O rumannan, paso e guera ta na kaminda tambe pa Hulanda, pa nos wòrdu kuidá i protehá, rumannan, pueblo di Dios. No sinta ketu. No sinta ketu, e tempu ta malu, no pèrdè bo tempu ku kosnan ku ta pasa bai, gasta bo tempu den orashon, pasa bo tempu ku Dios, a yega tempu pa nos uni ku otro. A yega tempu ku e pueblo antiyano ki komprondé ku unidat ta bai hiba nos na Dios. Ta union ta trese nos na Dios. O Rei di tur reinan, Rei di gloria, Rei santu, santu, bo grasia ta persiguí nos tur dia. Bo gracia, Señor, no paso nos tabata bon, no pasobra nos por haci algo bon, ta paso abo ta bon, Señor. Abo ta santu, abo ta rey, abo ta tur cos, Señor, abo ta poderoso, Señor. Abo Tata, ta abo ta revela nos bo berdadnan, ta abo a siña nos con pa papia, con pa cana, con pa come, con pa bebe, pa siña nos Nos nesesidatnan, Señor. Bo a mustra ku hende no ta kome biba di pan so. Nos ta biba for di kada palabra ku ta sali for bo boka. Tata, lòs bo palabranan awe pa nos mas i mas, Tata. Siña nos resa konforme bo boluntat, konforme bo palabranan, bo diseño, bo gananan, Señor. Aleluya. Oh Santo Dios, rumannan, union, union, uni, uni, uni. Bel esnan ku bo tin ku pordoná, bel esnan ku bo tin ku duna un palabra we, manda un karchi pa nan. Skibi un karchi pa nan, bel nan, manda un WhatsApp pa nan, bisa nan, Dios ta stima bo, Dios a stima e mundu aki i e no ke pa niun hende bai pèrdí. E no ke pa niun hende bai pèrdí. E no ke pa e kriminalnan bai pèrdí. E no ke pa e teroristanan bai pèrdí. E no ke pa e yunan e e inosentenan bai pèrdí. E no ke, no ke, no ke, no ke, no ke. Nos tambe no ke, Papa. Laga nos tene man di Dios duru. Laga nos tene su man pasobra Dios ta desidido tambe. Sklama na Dios, bis'é, No! Bo grasia, Señor, nos ta pidi bo, bo misericordia, bo grasia, bo grasia, Señor. Ta bo grasia salba nos, Señor, no pasobra nos ta bunita, ni pasobra nos por duna ni tur e pobernan di come, ta pasobra bo grasia ta riba nos, bo misericordia, Señor, haña nos, a topa cu nos. Bo gracia, Señor, bo gracia, bo gracia, nos ta sclama p'e mundu aki, bo gracia, bo gracia, mas gracia, Señor, mas gracia wordo derama riba e hobennan, bo gracia ba riba e pastor, pastornan cu no sa, Señor, kico nan ta bezig cune, e profetanan cu no sa kico nan ta bezig cune, e apostelnan no sa, e evangelistanan no sa ainda kiko nan ta bisa kuné, Señor, revelá bo mes na nos tur, Señor, revelá, revelá, revelá. Oh, Rei di Dios, Rei di Señornan, Dios di tur Diosnan, Rei di Gloria. Laga bo gracia persiguí kada kas awe, persiguí kada hóben, persiguí kada ansiano, persiguí kada matrimonio, kada hòmber, kada muhé, kada tata, tio, tanchi. Persiguí nan, Señor, persiguí nos subrinanan, persiguí nos subrinunan, persiguí nan, no laga nan bai, no laga nan lòs, Señor, den e mundu di skuridat. No laga nan bai pèrdí, no laga nan alma bai fièrnu. No laga nan bai pèrdí den droga, Señor, no laga nan bai pèrdí den alkohòl, no laga nan bai pèrdí den man di lòferbòinan, no laga nan bai pèrdí, no laga nan bai pèrdí den nan mes mente, den den e droganan, den e nikotinanan ei, Señor. No laga nos yunan, nos ser kerínan bai pèrdí. Ta ora pa bo lanta i intervení, Señor. Lanta i intervení, Papa. Arise, O Lord, and let your enemies be scattered this day. Let your enemies be scattered today. This is the day that the Lord hath made for us. O Dios, lanta, santu bo ta, poderoso Dios, move den e shelunan i move riba tera pa nos, Señor. Move, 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 santu bo ta. Rumannan, kue bo armadura, bo biste bo hèlmu di salbashon pa protehá bo kabes, protehá e mente di Kristu, protehá bo mente, protehá mi mente, protehá nos mente, Señor, e mente di Kristu, kaminda bo palabranan ta grabá, kaminda bo palabranan ta guardá den nos pensamentunan, Señor. Bo palabranan santu, Señor. Awor sí, Señor, bo mester intervení i bini yuda nos. Tata, ta ora nos a resa, nos a pidi, Señor. Nos tin mester di bo yudansa, Señor. Nos tin mester di bo yudansa, Papá. Nos tin mester di bo angelnan. Nos tin mester di bo arkangelnan. Nos tin mester di bo mes, Señor. Nos tin mester di bo mes, Señor. Nos tin mester di bo, Jesus. Rumannan, sklama, sklama, ta ora pa sklama. Jeremia 33, 3. Sklama na Dios. Sklama ku bo lágrimanan. Sklama ku bo boka, ku bo bos. Sklama pa bo yunan. Sklama pa bo pueblo, pa nan por bin batisá, pa nan por entregá nan bida na Cristo. Ta ora pa intersedé. Nos tur ta intersediendo huntu. Nos tur ta intersedé pa e famianan. No wak ku ta bo famia so, no wak ta ken nan ta, no wòri ken nan ta. Dios a bisa sklama. Dios a bisa pidi. Pidi, rumannan, buska, bati na Dios su kurason, bati na su porta, bati, bati na su altar. Bati, bo por, e ta habri pa bo, e ta habri su porta pa bo, e ta habri e porta di palasio pa nos, e ta habri porta di su kas pa nos, e ta habri porta di su kurason pa nos, pasobra e sa ku nos ta débil, e sa ku nos ta dependiente di dje. Nos ta dependiente di Dios tur dia, rumannan. Pueblo di Dios, humanidat kompletu. Nos ta dependé di Dios. Un bia mas nos tin ku rekonosé ku nos ta dependé di e Dios riba tur diosnan, e Dios poderoso, e Dios santu. No bira egoista. No bira preokupá. No wòri ku e mundu, wòri ku Dios. Preokupá kiko Dios ta hasiendo. Preokupá ku lokualnan ku Dios a bisa ta sosodiendo. Preokupá di pasa bo tempu ku Dios na e pianan di Kristu, na su altar. Dia pa dia kosnan ta birando mas serio, nan no ta palabra mas, nan ta profesianan kumpliendo. Nan ta profesianan kumplí. Nan ta profesianan skibí ku tin ku wòrdu ku tin ku wòrdu tumá na serio, rumannan. Wòrdu tumá na serio e kosnan di Dios. E asuntu di Dios nos tin ku tuma nan na serio awor, definitivamente kos aki ta serio. Definitivamente kos aki ta serio. Definitivamente rumannan. Tuma e gueranan na serio. Tuma e notisianan na serio. Tuma e orashonnan na serio. Tuma bo yamada na serio. Tuma e mandamentunan na serio awor ta ora pa kumpli ku e palabra. Dios ta bini pa su mes kas. Dios a kuminsá limpia su kas. Dios a kuminsá limpia su mes kas. E ta kuminsá ku su yunan promé. E ta kuminsá den nos kas promé. E ta kuminsá den nos matrimonio promé. E ta kuminsá den nos ministerionan promé. Kiko nos ta hasiendo ku no ta agradá Dios? Kiko nos ta hasiendo ku Dios no a manda nos? Kiko Dios a bisa nos i nos no ta hasi? Esei Dios ta bezig kuné. Esei ta bes Dios ta bezig kuné, ku nos ta komprondé nos yamada, ku nos ta komprondé nos propósito, ku nos ta komprondé ku otronan tambe tin mester, ku nos tin ku sali bai buska nan. Nos tin ku sali awor bai evangelisá. Nos tin ku sali awor bai na skolnan. Nos tin ku sali bai yuda esnan débil, esnan ku no konosé Dios, pasobra Dios a duna nos talento. Ami ku Pastor Elton so no por sigui hasi e trabounan, ruman. Bo tambe tin un propósito. Dios a supla su rosea di bida awe meinte, el a lanta nos pa bini huntu pa un propósito, pa hasi su boluntat, pa hasi su boluntat. I e ta probando nos, e ta probando nos ku nos, ku su boluntat. E ta probando nos kiko e ta bisando nos i nos no ta tende. Nos oreanan ta bira ketu bai tur dia duru i mas duru. Paso e mundu ta engañoso, e mundu, e skuridat ta ke bin yena e wowonan. E skuridat ke bin tapa e palabranan di Dios. E skuridat ke bini bin engrandesé den e mundu. E skuridat ke aratra, oh Santo Dios, ker a trapa e mundu for na kuminsamentu, for na Génesis. For na Génesis e skuridat tabata eksistí, e skuridat t'ei. E skuridat ke tapa bo lus, e ke tapa mi lus ku preokupashon. E ke e e e e ku su e notisianan, e gueranan, e problemanan, e malesa, e enfermedadnan, e diskushonnan, e pleitunan, e ta skuridatnan nan ta. E skuridat ta yena e mundu. E skuridat ke yena famianan. E skuridat ke ke trese Su skuridat, su situashon den nos bida, su atakenan. E skuridat, e reino di skuridat, rumannan. Tin dos reino, unu ta di lus, unu ta di skuridat. E reino di lus ta konsistí di esnan ka bira yu di Dios. Esnan ka skohe pa Dios eterno, e Dios soberano, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios di Israel. No tin otro Dios. Poderoso, fuerte, e ta e baron di guera, e ta e sanador, e ta esun ku a manda su úniko yu den mundu aki Juan tres dieseis, P'e mundu no bai pèrdí. El a stima e mundu akí ku tur su amor. El a stima e mundu. Aki el a traha mundu, el a bisa laga tin lus. El a bisa laga tin lus den bo kas, laga tin lus den bo bida, laga tin lus den mi bida, laga tin lus den nos famianan, laga tin lus den nos yunan, laga tin lus na e skolnan, laga tin lus riba e kayanan, laga tin lus den e barionan, laga tin lus, Señor, den e nashonnan, e pueblonan, laga tin lus, Papa. Manda bo lus un bia mas, Señor, kontra e skuridat, kontra e reino di skuridat, Señor. Manda bo lus, manda bo amor, manda bo grasia, Papa. Manda bo misericordia for di e trononan ayaribanan, Señor. Manda bo lus, Señor, laga bo lus bria pa nos, Señor. Resplandesé bo lus riba nos awe, Señor. Resplandesé bo lus riba nos spiritu. Resplandesé bo lus den nos matrimonionan, den nos skolnan, den nos gobièrnu, den nos dianan, Señor. Laga bo lus bria. Laga bo lus bria den nos finansa. Laga bo lus bria den nos sakrifisionan, den nos ofrendanan. Laga bo lus bria na nos trabounan. Laga bo lus bria riba e kareteranan, den e hóbennan, den e outonan, den e pilotonan, Señor. Den e stewardessnan, Señor. Laga bo lus bria den e airenan, aleluya. Lòs bo angelnan, Señor, pa tene e avionnan ku tin ku bin trese. E hendenan nan kas bek, Señor. Hopi ta, hopi a keda wantá den paisnan, Señor. Tata ta na bo mi ta sklama. Tata ta na bo nos tur ta sklama. No tin niun otro un Dios ku nos ta rogando na dje. No tin un otro Dios ku nos ta sklama na dje, pasobra nan no por hasi nada manera bo, Señor. Nos a yega den bo presensia, Señor. Nos a yega kaminda bo ke pa nos yega, Abba Padre, riba rudia. Kibrá, batí, komo sea, Señor, ku goso, ku enfermedat, tur nos a yega. Nos a kore, Señor, nos a yega serka bo. Nos a lanta awe meinta, nos a yega serka bo. Nos a sklama woki paso nos a yega serka bo. Nos a bini serka nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Laga bo Reino bini, Señor. Laga bo boluntat wòrdu hasi aki riba tera, mes meskos ku na shelu, Señor. Lòs bo arkangelnan, lòs bo kerubinnan, lòs bo serafinnan, lòs nan, lòs Angelnan, Señor, ku ta batayá huntu ku esnan ku tin temor di bo, Señor, pasobra nos ta temoroso di bo, Señor. Nos ta yená ku temor di bo, Señor. Nos sa kiko bo ta kapas. Nos sa kiko bo ta hasi, Señor. Nos sa kiko bo por, Señor. Nos sa, Tata, Abba, Padre, ta bo ta esun ku a trae luna e solo. Bo a traha tur e streanan, enton bo konosé tur e streanan i su nòmber. Abo konosé kada drachi di di nos kabei. Abo konosé kiko ta biba den nos kurason. Abo sa nos nesesidatnan, Abba Padre. Abo mes a bisa, Laga e débil bisa, Mi ta fuerte, pero nos ta fuerte den bo, no pafó di bo. Rumannan, yena bo mes ku Kristu Hesus pa bo ta fuerte. Yena bo mes ku Kristu Hesus pa bo ta fuerte kontra e batayanan, kontra e malesa, enfermedatnan, kontra e atakenan, kontra e gueranan ku ta lanta. O rumannan, pueblo di Dios, batayá ku Kristu Hesus awor. Siña konosé Kristu Hesus ku ta batayá ta e te baron di guera, e te Yu di Dios. Tur lenga tin ku konfesá, nos yunan tin ku konfesá, e rumannan di e yunan di nos mamanan, nos tatanan, nos nan tin ku kuminsá tende Kristu Hesus stima bo. Kristu Hesus a nanse i a muri pa bo, el a resusitá pa bo, pa duna bo e bida eterna. Kuminsá evangelisá na e yunan, esnan ku tin mester papia ku nan severamente, papia serio ku nan. No tin tempu mas. Tempu ta kabando, tempu ta malu, Luis. Tempu ta malu, Kenneth, Marisa, Randolph. Tempu ta malu, Ruthmila. Tempu ta malu, Imelda. Tempu ta malu, rumannan. Kos no ta drecha, solamente ku Kristu Hesus nos por avansá, Danik. Solamente ku Kristu Hesus nos por sigui, rumannan. Pueblo di Dios. Keda ketu den e presensia di Dios, skucha su bos. Pasobra e enemigu ta papiando asina duru. E enemigu di Dios, e adversario, Satanas, Diabel, ta papiando asina duru na nos hóbennan, papiando asina duru na nan, papiando asina duru via di e influencersnan, via di e artistanan, via di e musikanan, via di e amiganan, via di e amigunan. Via di esnan ku tin rabia riba Kristu Hesus. Riba esnan ku no ta stima bo, no ta stima bo yunan. Wak ku ken bo ta anda awendia. Si e no tin Kristu Hesus, klama kuné. No sinta tende su redunan. No sinta tende e noticianan e bisele na mi tene bo man awe. Ta basta awe mi ta tene bo man, mi ta hunta mi man na zeta. Cuara pa bo tin semper bo zeta den bo cas. Hunta bo man cu zeta, bo cabes cu zeta. Ah. Na mi tene bo mannan papia cune, fe na porta di cas, fe na entrada. Ora e bèl an wak pa bo hunta bo man kla kaba, bo mester ta prepará fo'i tempu i den tempu. Ònferwagt un hende por kana yega, ònferwagt un situashon por por kuminsá. Bo mannan ta zeta, e zeta ta kombertí bira sanger di Hesus. Tene e hende su man ku tur rèspèt. Ku tur respet, bo ta tene su man òf bo ta laga e tene di bo. Bo ta pronunsiá e palabranan aki, Kristu Hesus stima bo. Sali viktorioso riba dje. Kristu Hesus stima bo. Hesukristu di Nazaret stima bo. Hesus stima ku Hesukristu Yu di Dios, esun ku ta salba, esun ku ta liberá, esun ku ta stima bo manera bo ta, kon ku bo ta, e ta stima bo. E ta stima bo. Bo ta yen'el ku e palabranan. Bo ta buste ku e palabranan, anto mi ta bo ta bis'el, Ami tambe ta stima bo. Ban na rudia. Ban na rudia, ban pidi Dios pordon pa pikánan. Ban pidi Dios pordon pa nos pikánan. Bo tin piká, mi tambe ta yen, kòrá kòrá, pretu pretu mi tabata ta. Òf te ainda mi tin algun piká ku ainda mi tin ku vense. Pero un kos ta sigur, Kristu Hesus ta muriendo pa nos pikánan. Kristu Hesus a entregá su bida, su spiritu, alma i kurpa kaba pa nos na e krus di Kalvario. Bon tin nodi di keda den e sigaria aki, kosnan fásil bo ta papia kuné. Bon tin nodi keda den e nikotina, den e droga ki dushi ruman, tanchi, tio, subrina, subrina, amiga, bisiña, kolega. Bon tin nodi di keda den e shek aki, den e nikotina, den e droga, den e kafeina, den tantu kòfi asin aki, den tantu kola, den tantu, kue mi konan ku nan ta bebe? Energy drink. Energy drink ta kos masha malu mi rumannan, tantu suku. Bon tin noti di keda ke hòmber ei ku ta bati bo. Bon tin ku pasa nesesidat pa un par di sen. Bo no tin nodi, paso Kristu Hesus ta hasiendo tur e kosnan ei pa bo. El a hasi nan kaba. Ta mi ta bisa bo, bo sa ken mi tabata ta tòg? Bo sa ku mi tabata Mi tambe tabata huma, mi tambe tabata bebe. Bo sa ken mi ta. E hende ta yega na bo porta pasobra e konosé bo tòg. Bo tin ku testimoniá. Bo sa ku mi ta ta alkoholista tòg. Bo sa ku mi ta ta muhé di bida. Bo ta kòrda kuantu hòmber mi ta tin? Bo ta kòrda kuantu hòmber mi ta kita nan plaka? Bo ta kòrda kuantu muhé mi ta tin? Kuantu diskotek mi ta bula aki bula ayá? Kuantu yu mi tin? Ku tantu muhé, tantu hòmber, bo ta kòrda? Pasobra mi ta ta santu asina aki. Hopi ta kere ku nan ta santu. Bo ta santu sí, pasobra Dios a hasi bo santu. No di bo mes. Di nos mes nos por nada. Kuminsá duna Kristu Hesus su onra, Kristu Hesus su gloria, Kristu Hesus. Cristo Hesus a perde su honra, el a perde su balor, pasobra awendia ta ta halsa pastor, ta halsa profeta, ta halsa apostel, ta halsa ministerionan, ta halsa iglesianan, ta halsa organisacionnan, ta halsa bishop, bishop. Tantu kos ku ta wòrdu alsá, kaminda Dios ta bisa, Alsa bo krus, halsa bo mannan na laria, halsa bo baston, halsa bo krus awe na laria, bisa Hesus, Pordoná mi, pordoná mi ku m'a lubidá tur e kosnan ku bo a hasi pa mi, ta hasiendo pa mi i ta sigui hasi pa mi. E balor di e bida di Cristo Hesus a wòrdu pèrdí. Ta manera un verhaaltje hende ta kanta, verhaaltje hende ta konta. Verhaaltjes a wòrdu saká for di e Beibel. E no ta verhaaltjes, e ta bèrdat ku a wòrdu hasí. Bèrdat e ta, e ta e bèrdat. Despensa. E ta e kaminda. E ta e bida, nos mester mustra otronan e bida di Cristo Hesus awor. Kiko Cristo Hesus a hasi pa bo? Kiko Hesus a hasi pa bo? El a sana bo, el a libra bo, el a redimi bo for di e reino di skuridat. El a saca bo for di droga, el a saca bo for di terorista, el a saca bo for di prison, el a saca bo for di scuridad. El a saca mi for di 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 alcohol, di nicotina, di gañamento, di ladronicia. El a saca nos, el a saca nos. Nos tur tin un testimonio. El a saca nos for e armanan. El a saca nos for di e mundu, e reino aki di scuridad. El a libra nos, el a kibra cadenanan. El a libra mi for di, for di bruheria. El a libra mi for di montamentu, drogamentu, humamentu di sigá, bela. El a libra mi, el a libra mi. Bo tin ku papia awor. Hopi hende no sa kiko Dios a hasi pa bo, pasobra bo no ta papia. Bo no ta testimonia. Tur hende ta kere ku anta asina ki mi ta. No, mi ta asina ki, mi asina ki paso Cristo Hesus a hasi-mi asina ki. Bo a kere mi ta ta dje lif aki? Ta Cristo Hesus ta obra den mi. Dor di e grasia di Cristo Hesus den mi bida, el a na mi outoridat pa papia kontra e prinsipadonan, pa papia kontra e demonionan, pa papia kontra di nan, kontra e reino di skuridat, e reino di lus tin ku lanta. E reino di lus, e kurpa di Cristo Hesus, tin ku lanta awor den bo. Cristo Hesus tin ku lanta awor. Kristu Hesus tin ku vense tur e opstákulonan. Kristu Hesus ta esun ku a klaba tur kondenashon. El a bati e akusador, e akusadornan pa nos. El a muri pa nos. El a muri pa esnan ku ainda nos tin ku bai buska e almanan. Nos tin ku kita e almanan ki Enchi, Luis Wout, Kenneth, Randolph, nos tin ku sali den e kayanan. Pastornan, saserdotenan, Filomena, Ana Marie, nos tin ku sali awor den e kayanan. Nos tin ku bai den e skolnan, nos tin ku sali. Mustra nan ken Kristu Hesus ta. Mi ke duna bo un testimonio chikitu, bo sa tin hende no ku mi no tin gana ni di papia ku nan. Pero esei ta Zoraida. Pero ora e ta profeta, e ta bou di e unshon di Kristu Hesus. Mi no por hasi nada ku mi ke. Mi tin ku hasi e boluntat di mi Tata pa mi avansá den e ministerio. Mi tin ku hasi e boluntat di e Kreador di shelu, di tera i laman ku a yama mi, ku a skohe mi komo profeta. Mi tin ku papia ku esnan ku no ta gusta mi. Mi tin ku atendé ku nan pa mi por gana nan pa Kristu, pa mi por gana nan alma. Dios ta moldia mi kurason, humiyá mi, pa mi bira mansu, pa mi bira humilde, pa mi wowonan por kambia bira e wowonan di Kristu Hesus, pa mi wak kon bunita nan ta den Kristu Hesus. Un ta loke bo ta mira, ta loke e hende ta, e spiritu ta. E hende por ta bisti masha bunita, Tur na joyas. Tur na paña neches asina aki. Bo mesa, krag nechi, brosh nechi, lensu kabei, tur kos ta na òrdu. Pero kurason, un kurason amargá, amargá. Un kurason negativo, negativo, yen renkor. Sorry, un kurason ku ke venga, un kurason ku ke mira e hendenan, nan kuenta, nan famia, nan ta nan asuntu. Un kurason ku bo ta puntra bo mes ke ta bisa den e palabra ta para skibí, ruman nos ta. Paso si nos ta yu di Dios, ta ruman nos tur ta. Pero e tin auto, ora mi ta para na bus halte ta pasa, ey ruman, bai laga mi. Ora e ta bai misa, e ta bai bon di lipstick ku su parfume, ku su paña nechi bisti, e ku su kasá ku su yunan. E ta pasa bisa, bo sa kiko, awe mi ta bai bèl tal hende. Awe mi ta bai bèl tal hende, bo sa e siman ki bo stan ku e bus òf kana na pia. Paso nuende no ta keda drumí den mi kas ora mi ta bai misa. Ora mi ta bai buska kara di Dios, nuende mi ta bai Bijbelstudie, mi ta bai orashon, nuende no ta keda drumí. Awe di sinku or pa shete or nuende no ta keda den mi kas. Bo tin mi yabi di kas, bo ta biba den e kas aki, pero bai bai misa. Bai misa. Bo ta pasa buska e hendenan bai misa ku nan. Bo ta invitá nan, bo ta paga un regio taxi pa nan. Bo ta paga un taxi pa nan. Mi tin un ruman muhé, yu di mi mama ku mi tata, en tin pia. Pero dia ku el a bini Hulanda, e tabata tin un pia, un pia ante otro pia di di palu. E no por drenta den outo normal pasobra e ta gordo tambe, ami no sa kon pa inkele den mi outo. Maña mi ta bel taxi, taxi pero taxi karu, taxi ku ta kobra pa kilometer. Awel, shen sinkuenta euro djaki pei. Tur djadumingu, bai ku bin. Ya bo sa kuantu sèn tin ku paga ora e inválido tin ku bai iglesia, anto Dios ta ward'é. Dios tin un plan ku su bida. Dios tin un plan ku su bida. Wèl, Dios a pone ku mi tin ku sakrifiká e sènnan ku mi ta ta warda pa mi bai Israel. Mi tin ku saka tur for di e kashi ei. Mi tin ku saka tur e plakanan ei pa mi paga si p'e ruman ei bai iglesia. Segun mi ta sakrifiká, Dios tambe ta ta hasi algu ku ami ta mira. Ku nervio tambe, mi ta hasi yen ku yen nervio pasobra pa tempu tin ku kabesa bo ta mira mi ta lat. E ta ku un pia. Bo ta mira mi ta laat cansa hende, fada hende, soba dje ta fecha sabra bo ta cansa mi. Yen yen nervio. Pero misa mi ke bai. Misa mi ke bai. Hansi, ta dos bia e grita ei por a pasa. Dos bia e gritu ei por a pasa ora m'a bai bele seka e rumannan den Cristo, m'a bai conta mi berdad. M'a bai bisa nan, Mi por mas, e ta hasi mi nervioso, e ta hasi mi loko, mi por mas. Mi sa ki mi tin ku hasi ku e alma aki den mi kas. Mi sa ki mi tin ku hasi ku e hende aki den mi kas. Ami ta den e kona ei mas. Yuda mi, Señor. Ami por, mi ke tin nada di keber ku hendenan aki mes. Un di e rumannan a disidí. Maak je geen zorgen, zus. Hoeveel heb je nodig? Mi di kuné, je hebt het toch gehoord? E di ku mi, Oké, maak je geen zorgen. Hoeveel keren ga je met haar? El a bin, el a trese un envelop, kuater shen, ora mi a habri envelop ta tin kuater shen euro. Anto ami tin ku paga mi achterstandennan ainda, mi tin ku paga mi kos. Mi di ta sèn pa mi. Ok, leuk, envelop a bai den kashi. Otro ruman, oye, hende kuminsá duna mi yen sèn, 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 sèn aki, masha hopi sèn. Mi no por bisa bo pasobra mi a kuminsá kansa ku tur, tur dia mi bai Bijbelstudie, tantu ruman ta warda mi ku envelop, ku sèn aden. Otro ruman ya banda ke men ku a para bira ke men di tur hende ta warda mi manera zuster Soraida drenta ta envelop ku sèn tin ta warda mi. Oh, leuk, gezellig. Na mi mi ta wardando mi sèn bai vakansi Israel. Yes, come on Jesus, thank you Lord. Oh yes, yeah, yes Lord, yes Lord. Eh eh. Awel, e ruman ke tu bai ta biba den mi kas. Awel, awo el a kuminsá bira gordo, mester paña, mester kiko, mester remedi, mester ki. Ey rumannan, mi ta bisa bo no, Mi kas a bira hospital. Mi kas a bira hospital, tur kos a bira, tur e sèn ei. Dios a habri mi wowo, Spiritu Santu a habri mi wowo, kumpra yas, kumpra remedi, kumpra kiko. Mi mester a invertí, anto mi a paga e preis ei Den spiritu, paso segun e tabata kansa mi, mi tabata yora. M'a paga mi preis ku lágrima, ku tristesa, ku hamber, ku doló. Paso ora Cristo a abri mi wowo, el a bisa mi, Esei mi tambe a hasi pa bo. Awor abo hasié p'e. Abo hasié p'e. Hopi di bosnan konosé ruman, su boka ta tèrko, ta p'esei awor aki m'a hala un tiki feban di dje. So su boka ta hopi fuerte. Mi mester tin tin mi pas tambe. Ami ku mi kasá nos mester mi pas. Aña pasá esnan ku ta ta na evenement, pues ta mir'el. Nos ta menshoná nòmber. Nos ta respetá nòmber di hende. Ke a pasa? El a bin batisá. El a bin konosé Dios. Bo sa ken a batisá e ruman muhé aki? Kapelan. E pas e e meneer ku nan ta yama kapelan, Kapelan Martina. Pastor Elton konos'el, ami konos'el e hopi bon. Kapelan a batisá e ruman aki. Kon nan a batis'é dia mi a bira malu? Dios a laga mi malu na kas. Ora nan a bin konta mi, ta p'esei mi tabata malu na kas, pasobra mi a keda yora, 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 yora. Yora yama Dios danki ku el a entregá su bida. Ainda ta kompleto, pero mi tin sigur ku su alma ta di Kristu, pasobra ta hende ku tin yen problema ainda. Falta, nos tin ku siña pordoná nos yunan. Nos tin ku siña ku e rumannan a pordoná nan. Pero hustisia mi por bringa p'e pa nan. Mi por bisa Dios, ai no así, ai no, no. Dios ta hasi loke e ke, pero ami tambe ta hasi loke Dios bisa. Tata, pordoná nan pasobra nan no sa kiko nan a hasi. Tata, bendishoná nan pasobra nan no ta maldishoná. Tata, libra nan for di e prizònnan di skuridat. Libra nan for di e bokanan di kolebra. Libra nan for di maldat. Te awe tin ku keda resa pasobra e orashon ta yega kaminda e tin ku yega. Norwin Martina, kapilan di prizòn di Kòrsou. Amèn. E e e e e ruman, e pastor ei a bautisá e ruman aki. Amèn. Aña pasá kasá di ruman Luis Carlos, Wout, Doris, haña un kompashon kuné, anto nan dos tabata papia, papia, papia asina tantu n'e evenement. Masha leuk mes. Dios bendishoná Doris Wout. Dios bendishoná su kasá Luis Carlos Wout. Dios bendishoná kada ruman. Asina e testimonionan mester ta. Glorifiká Kristu Hesus. Glorifiká Hesus. Bo a mira mi ki nechi bistí? Paso awendia mi tin debe mas. Bo a paga tur mi debenan. Bo a bai den uitkering. Promé paso mi ta tin trabou, Dios a yuda mi, nan a mi kwijtschelding, nan a paga tur mi debenan pa mi gemeente Rotterdam, Dios bendiciona gemeente Rotterdam, gobierno ta paga mi debenan, gobierno a cancela mi debenan, oh Dios bendiciona e gobierno riba Hulanda, Dios bendiciona Hulanda, Dios bendiciona kinderbijslag, Dios bendiciona schuldsanering e hendenan cu ta traha den e trabou nan, e bevoegdheden nan, e gezagdragersnan. Bendiciona nan, bo tin cu siña bendiciona e trabounan cu e hendenan ta haci. Bendiciona mi dokter, bendiciona mi abogado, el a bringa den e batayanan pa mi, awe mi a ganele pa Cristo. Pasobra ki ora cu mi e bel mi ta bisa mi, hey, mooie vrouw, kom even op bezoek. Kom een beetje van die Jezus van jou vertellen, want die klanten van mij die maken me moe. Awor ku mi tin un twee, mi tin dos abogado ku ta mi sesternan. An, pasobra nan sa ku den problema, m'a hip, m'a duna nan un trabou, pero nan a gana tantu sèn dor di mi, dor di mi problema, dor di mi situashon. Doris, mi casá un muher cu hopi amor, Dios bendicion'é, con por laga Dios bendicion'é. Nos tin cu siña bendicioná otro hasta den tristesa, hasta den problema, bendicioná nos nos enemigunan, bendicioná esnan cu nos no ta gusta. Masha hopi hende mi no gusta mi, Masha hopi hende tambe mi no gusta, pero un kos mi sa, Cristo Hesus stima bo. Ora nan bisa mi, mi ta kiko mi Cristo Hesus stima bo. Legu mai kon bo ta hasi. Bin brasa mi. Bin sinti e Cristo Hesus den mi aki. Bo ta loko, e stima bo. Ami por stima bo pasobra Mi stima mi kasá, mi stima mi Hesus, mi stima mi gobièrnu. Un kos mi ta bisa bo, nos tur ta Hesucristo stima nos. Hesucristo stima nos no ku un amor ágape infinito. Hesucristo a muri, a bai. Ora el a mira ku nos tin ku muri, pago di piká ta morto, el a disidí, no, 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 wanta! Den e korte selestial, Hesucristo di, Pago di piká pa Profeta Zoraida? No, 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 e aki mi stim'é. E muhé di Dios aki, mi stim'é, mi tin plan ku e muhé aki. Mi tin plannan pa ku e muhénan di Dios. Mi tin plan ku bo, Kalin. Mi tin plan ku bo, Marisa, Cristo Hesus ta papiando. Mi tin plannan ku bo, Randolph. Mi tin Ku bo Luis Carlos Kenneth, mi tin plannan ku bo Imelda, mi tin plannan ku bo Elton, mi tin plan ku bo, mi tin plan, mi tin ku bo. Bo no ta bai pèrdí, Rutmila. Bo no ta bai pèrdí pasobra mi ta paga e preis aki pa bo, mi ta muri pa bo. Mi ta karga. E enfermedadnan pa bo, mi ta carga cancer pa bo, mi ta carga diabetes pa bo, mi ta carga rechazo, santo reba yanan de la caya, mi ta carga rechazo pa bo, mi ta carga sumpiña pa bo, mi ta carga balkinan pa bo, mi ta carga clabunan pa bo. Mi ta karga nan pa bo pasobra mi stima bo. Mi stima nan, mi stima e muhénan di bida, mi stima e drogadiktonan, mi stima esnan ku a bini den skuridat. Mi stima nan. Mi stima e mundu aki, Hesus ta bisa. Mi ta stima bo pa bo stima e otronan, bai i disipulá nan. Bai i bisa nan ku mi ta stima nan. Paso Juan dieshete ta bisa, Tata, tur ku bo a duna mi, niun ei perdí. Nos yunan, nos nietunan no ta perdí, ni maske kon bo mira nan awe, kon bo mira e hóbennan ei. Hopi mucha muhé ka bin studia na Hulanda no taña nan konfrontá ku ku hòmbernan ku ku kosnan ku nunka nan a konosé. E pober muchanan ta bin inosente. Tin ta bini asta ku nunka no a konosé hòmber, nunka no a konosé muhé, kai den e trampanan di Hulanda aki, kai den kosnan ku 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 nunka e muchanan no a konosé pasobra nan a sali inosente for di nan kas. Nan a bin studia aki riba Hulanda. Hulanda ta un mundu hanchu abrí, alles mag, alles kan, niks moet. Alles mag, alles kan, niks moet. Ami ta bisa nan no bin ke koe kens di si kamin. Ami ta ami mi mama semper a siña mi alles moet. Bo tin ku tende. Bo tin ku bisti paña, bo tin ku kome òf bo mes sa kon e oreanan ta wòrdu di trèk pa mi sigui papia mas kos. Ami tin un kap den mi frenta ku ta papia hopi kofe seis aña mi mama a mañi. Ta mi mama pone kap ei na mi frenta. Yu hende no por mishi ku su yunan. Asina Hesus ta bini pa nos, asina Hesus ke pa nos papia, asi Hesus, asina nos tin ku entregá Hesus, no bende Hesus. Hesukristu no ta bo bo kos di bende. Ora bo duna désimo, ora bo duna kiko, Hesus a paga tur preis pa mi. El a paga tur preis pago pago di piká ta Hesukristu di Nazaret. Yu di Dios, yu di hende, ku a sali for di Birgen Maria, Immanuel, Dios den mi mente, Dios den mi kurason, Dios den mi boka, Dios den mi orea, Dios den mi wowonan, Dios den mi nanishi, Dios den mi organonan, Dios den mi wesunan, Dios den mi kasá, den mi familia. Mannan di otro. Nos ta kurpo di Kristu Hesus. Hesus ta nos kabes i nos ta su namorada, nos ta su kurpa. Ami mester mi, ami mester bo. Bo ta mi man, ami ta bo pia. Bo ta mi wowonan, ami ta bo orea. Aleluya, tin rumannan ku bèrdat, ruman ku ta mira ku stima nos, ku nos ta ku nos, nos ta stima tur, pero no ta tur ta stima otro. Nos mester stima otro. Amor ta gana tur kos. Amor ta sufri. Un Korintionan diestres, Amor ta sufri, amor a muri pa bo na krus. Ken ta manda nan úniko yu, anto nan yu bai muri na un krus? Laga nan batié. Dios so, Dios so tin e kurason ei. Dios so tin e kurason ei. Ainda nos un por yega na e kurason ei. Nos ta egoista. Eke, eke, de rest mag steken. Ami i mi kas, ami i mi bario, mi bo tin ku bisa. Ami i henter e bario, ami ku henter e Delft aki, niun kaminda no ta keda sin Kristu. Delft ta di Kristu Hesus, kiko ku nan hasi, ami no ta kai boi nan, ami ta kai bou di Kristu Hesus, mi ta na rudia. Na rudia na Cristo Hesus, pasobra mi sa kiko el hasi, kiko e por. Nada no ta imposibel pa Dios. Ayera mi a drumi ku doló di kabes, awe mi a lanta ku yen spit. Sin bebe paracetamol, sin bebe niun Valium, sin bebe niun remedi. Konfia Cristo Hesus ku e lo sana bo. Konfia Cristo Hesus pa bo mira sanashon tuma lugá, milager sosodé, pianan ta kuminsá krese na mi ruman muhénan su pia. Wesunan seku ta bira wesunan yen di bida. Wowonan ta krese paso Dios, ami sa ku bo ta kreador di kosnan nobo. Crea un curason nobo den nos, Señor. Duna nos e curason manera ta di Bo, Señor. Un curason mansu. Pone Bo man einan riba bo curason. Un curason mansu, Señor. Te ora Bo haña e curason ei. No kita e man hopi liye. Pone e man. Tata, tene piedad di mi curason. Tata, tene misericordia cu mi curason. Dam un kurason nobo, un kurason ku ta kompadesé, un kurason ku ta sinti, un kurason ku ta yora, un kurason kibrá, bo no ta rechasá. Tata, awe mi ta bini pa henter e pueblo antiano aki, un pueblo rebelde, un pueblo ku no ta tete, un pueblo ku ke hasi tur kos ku nan mes ke. Señor, Tata, mi ta pidi bo liberashon pa e pueblo aki. Mi ta pidi bo sanashon pa e pueblo aki. Mi ta pidi bo riba tur kos, Señor, salbashon. Pasobra bo por sana, anto ainda nan no a repentí, ainda nan no a kombertí. Tata, kombertí e pueblo akí. Tata, kombertí famia Jansen, kombertí famia Wenster, kombertí famia Hoy, kombertí famia Senchi, kombertí famia Encarnacion, Tevreden. Tata, kombertí famia Trapenberg. Tata, kombertí famia Torres. Tata, kombertí famia Hoy. Kombertí famianan ki tata, kombertí famia Bernardina, kombertí famia Makai, kombartí nan, Señor, kombartí, kom, um, kombertí nan. Esei mester bira nos orashon mas awe. Kombertí e hóbennan, kombertí e ansianonan, e muhénan, hòmbernan, ainda di edatnan haltu ta kere nan ta yòn. Anto lèker. Ban bira serio ku Kristu Hesus. Ban bira Kristu Hesus mes awor. Hopi hende ta warda ainda. Hopi famia ten un mester di nos, hopi bisiña. Hopi hende mester di nos, rumannan. Hopi yudansa mester ainda. Hopi hende ku ainda nan ta yama nan mes kristian no tin e kurason di Kristu Hesus. Nan ta tras di plaka, nan ta tras di bon kuné, nan ta tras di wegi lòt, nan ta tras di wegi number, nan ta tras di plaka, kon mi por traha plaka den e ministerio aki? Kon mi e mihó negoshi awendia ta kristianismo. Bende Kristu, bende CD, bende alabansa, bende adorashon, bende kuminda, bende bon kuné, bende lòt, bende Kristu Hesus, bende, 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 bende. Un bendementu tur kaminda. Anto ken ta kiko Hesus ta bisa? Bin i kumpra sin plaka. Por nada bo ta hañ'é. Por nada bo tin ku duna e evangelio. Por nada. Ta kon tantu altar ta bende tantu kos asina den e iglesianan. Tantu buki ta wòrdu bendé. Leuk! Pasobra mi tambe ta kumpradó mi ta. Pero tin otro, tin kos, tin ora pa tur kos. Tin ora pa orashon, tin ora pa pa kap e palu, kap e takinan, kap e onkruidnan, kap nan. Hopi di nos mester hopi di skaf, hopi skaf, hopi, hopi, ho, ojo, ata ami ku pastor Dios ta skaf nos tur dia pasobra nos ta injektá kaba den e palu di bida. Anto e ta skaf nos, skaf nos duru tambe. Ba kere ta fásil pa sinta riba e stul aki? Ba kere ta fásil pa sinta dilanti di e Dios aki? Ba kere ta fásil? Ba kere e preis ku nos a paga tabata fásil pa bo por yega kaminda nos ta sintá na man drechi di Kristu Hesus? Ba kere ta fásil? Awel purb'é. Purba e stul di profeta. Pero e profeta berdadero ku ta stima Hesus ku henter su spiritu, alma i kurpa, henter su mente, henter mi stoma, henter mi boka, mi tin ku stima Dios paga un preis pa bosnan. Anto ainda tin yen malagradisido. Ku ta mira e trabou. Ku ta kontentu, ku ta grita, ku ta papia asina. Dios ta amor, e ta keda amor. Pero bo ta dispon pensa, amor anda su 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 yu pa nan batié? Sí, Atela si awor dikon ora grita, dikon ora rabia o pa papia duru? An Dios ta amor. Ki bo ta papia anto? Ta ofri kua Dios bo ta papia, pasobra Dios ta keda amor. Kiko bo ta referí ku ta amor? Ami ku mi kasá stima otro, pero pa kere tin ora nos ta grita otro. Kon por laga? Ta hende no sa dikon no. Ai, bo ta kansa mi. Ta normal ke a pasa, pero nos ta brasa otro aki ratu, sunchi otro, stima otro, no tin niun problema, ta algu di momento e ta. Tiene ku tin temperament. Na trabou bagera mi ta lif so, ey, pero ora mi sa mi wowo keda wak na nan sa. Sigui pasa bai, kana bai, kana bai, kana bai, no keda wak muhé di hende, no keda papia hopi paso ta kolega, ta ta ta, no papia hopi kos ku mi paso mi di lei ku bo mes so bachi. Gowon, mester hasi e kos na manera Dios ke. Mester paga un preis Rutmila Medani. Rutmila nan ki ta bin aden mesora paso e tin motibu laatste mi ta bisa pastor e muhe di Dios aki e tei tur dia fet mi tin conoce Rutmila mane un cuater tres cuater aña ta riba portada mi ta mire di Facebook henter dia ta cosnan di Dios e ta bezig cune. Awor mi ta mir'é konstantemente ora ami ta lanta mardugá den mi orashonnan pa mi tuma kontakto ku mi hendenan di otro ora. Rutmila t'ei mardugá ku su orashonnan, ku su Palabra di Dios. Anto e ta un muhé kasá, ke mi ta lanta, ami tambe ta kasá, mi ta lanta fe kama di matrimonio Bai serka e kasá berdadero ku yama nos kasá Jesucristo, Yeshua. Mi ta bai serka dje bai tuma pa mi por duna mi kasá, duna bosnan, duna sobranan. Nos tur tin ku traha. Nos no por keda drumi mas. E kusinchi ta dushi, e kama, e kochon ta dushi, benta nan afó yega ora pa nan bai den koi shushi. Pafó. Nan ta tene bo hopi riba kama. Nos mester hopi soño. Nos mester sosegá den Kristu Hesus. Sosegá. Trankil, trankil, sosegá. Bo por drumi merdia, bo por drumi atardi un ratu, bo por drumi anochi, pa bo por ta lantá mardugá. Mardugá ta e miyon ora, òf no, Rutmila? Mardugá ta e miyon ora pa bo ta lantá, pa bo resa, pa bo sklama, bin aden shetor i meinta limpi limpi, bon bañá, holó dushi. Bo mester meinta aki, bo mira fe kuantu mi ta lanta nos kome ainda, mi ta kome. Ta bebe un kofi, un te, un tiki awa, dal mi zetanan di oleifi. Bo tin ku dal bo zeta, un kuchara lanta meinta, dal un un kuchara di zeta di oleifi. Remedi pa bo kurpa. Sin mester di tantu paracetamol, dal un un cuchara grandi di zeta di oleifi, pue bo zeta di sop hunta bo cabes, trae bo rea, bo perfume, an bai den oracion. Ha? Hopi cos, rumannan. Hopi cos. Dios bendiciona nos cada un awe meinta. Cu Jesucristo ta e prome, Jesucristo ta e prome den nos cuminda. Jesucristo ta e miyon stul na nos mesa di come. Jesucristo ta nos oracion. Jesucristo ta nos combersacion. Ami cu ruman Danique Trapenberg tin un palabra di bisa, Laten we un potje roddelen over Jezus Christus nu. Nos no ta roddel, pero no, ora nos ke papia, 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 papia ta over Cristo. Um, ja, de Heer is mijn herder. Oh ja, waar zegt hij dat weer? Psalm 23, zus. Oh ja, dat, dat, uh, oh ja, oh ja, oh ja, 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 Jezus. Jezus geneest, Jezus geeft, Jezus Christus. Ah, e mucha chikitunan, awendia mi e ñetunan kaba, oh, ma sea di film van Jezus Christus. Jezus Christus hou van jou, van mij. Tur e muchanan, nos ta bezig ku nan ku Jezus Christus for e chikitu. Jezus Christus nos kofe ora nan mira bo, nan mester sa ku aki nan no por koba tio, nan no por koba mama, aki ta Cristo Jesus. Poko te ei m'a bai brasa un ruma, un mucha muhé, el a kaba di dal su su joint, awen ke pa mi bras'é, bo ta loko, bin aki pa mi brasa bo, amo ta amo ste den kaya pa mi brasa. Ha? Anto masha dushi hende mes pa kolmo, bo ta kere Cristo Jesus ta mir'ele, anto obra pasobra e ta hole joint, anto e ta pasa bai lag'é, ta nan Cristo ta buska. Ta nan, e zwervernan, e daklozenan, esnan ku ta hole stinki, esnan ku no tin kas, esnan ku no tin amor, esnan ku ta enfermo, Jesucristo a bini pa nan, Pastor Elton. El a bin pa nan, Ruman Randolph Luis, Kenneth, Jesus Cristo a bini pa bosnan, pa bosnan famianan, pa bosnan yunan, amigunan, e amigunan den skuridat. Bisa nan, Cristo Jesus tin mester di bo, bro. Sesta! Cristo Jesus ta yamando bo, wak bo telefòn. Cristo Jesus a kabi manda un message pa bo. Wak bo telefòn. Ku e bo telefòn pasobra Jesucristo a yama bo. E kantika ku nan ta kanta ku hende ku e bo telefòn hende yu cristiano nos ta bisa nan ku e bo telefòn Cristo Jesus. Juan tres dieseis, Mateo seis e kual bo tin ku manda riba nan manda e simianan e simianan ta kai den bon tera. Dikon? Bo tin un no ta nos so ta resa. Bo ta mira un par di hende asina ki nos te, pero nos ta hopi. Nos tin nos hendenan na Kòrsou, Aruba, Boneiru ta resa, ta intercede. Nos tin hendenan na Colombia ta resa, inter, Santo Domingo, Israel. Tantu hende nos tin, Hulanda, tantu hende, Cuba, Venezuela, tantu hende nos tin. E masha hopi hende mes, pero dor di ora e orario, anto e e e trabounan keseinan bo tin ku duna espasio pa hende por hasi nan de diligensianan. Nos ta respetá nan. Respetá Kristu Hesus. Ora Hesus a drenta den e tèmpel, el a grita nan, Papia malu ku nan, anto rabia ku nan, anto kibra tur kos den e tèmpel, den iglesia. Pero den amor, anto amor inkondishonal, pasobra e stima nan. Ku Señor hasi esaki, Jesucristo, esaki ta mi orashon. Drenta den e tèmpel, drenta den e iglesianan, kibra tur kos kaminda e iglesia, e pastor ta pastora. E profeta Jezabel ku ta ministrando den e altarnan, foral den Delft. Mi ta kuminsá ku mi kas promé, ku mi bario promé. Drenta den iglesianan Jesucristo ku nan ta gaña bo pueblo, gañando bo namorada, gañando e hóbennan, e almanan. Awor aki p'e hóbennan e iglesia, hopi ta bai iglesia pero e kua e iglesia para bira manera diskotek. Lus ta sende paga. Ora bo e lus sende ku bo bira wak, bo ta mira yu di pastor ta ke yu di yu di e profeta ta komportá. Un tin respet aki den nan mas. Un tin respet den iglesia. Yu i pastor. Come kiko ke yu muhénan di e e apòstel muhé. Anto ora bo bira kara i a banda na e pastor hòmber, ta ku e apòstel muhé ta bai wòk, ta bai België, ta bai Alemania, nan ta bai ministrá, anto e kasá men a keda kas. Ey, bon wak, ey, wak ku e profetanan ki no bini riba e plataforma aki ni banda di mi, pasobra mi si ta bati nan. Dios no duna nos spada por nada, Dios no a duna nos Bijbel por nada. Bijbel bo ta confesa, Bijbel ta palabra cu tin cu wordo papia, palabra cu tin cu ta un martin, palabra cu tin forsa, palabra cu ta Cristo Jesus, palabra cu ta sana, palabra cu ta bati cabes, bati pia de diabelnan. Siña ministra. Siña ministra, abo ku ta yama bo mes profeta, abo ku ta yama bo mes evangelista, abo ku ta yama bo mes pastor, abo ku ta yama bo mes siñadó, abo ku ta yama bo mes apòstel, siña bo kas promé. Siña bo mes promé, bai seka Spiritu Santu bèk. Bai siña bo mes kasá promé. Bai siña bo yunan promé. Bai bèk den e Palabra. Bai siña di Spiritu Santu kon pa bisti, kon pa papia, kon pa ministrá i bou di e unshon ku bo mester tin. Pasobra si bo no tin unshon, ta palabranan ta. Nan ta hasi niun efekto den e reino spiritual. Den e reino selestial ta konsistí di esnan ku Hesus a yama apòstel, a yama pastor, a yama profeta, a yama siñadó, a yama evangelista. Ken a yama bo? Kua bos a yama bo? Bo pastor? Bo apòstel? Bo ta mira su spiritu ta homosexual e ta? Na muhé bistí, na hòmber bistí? Bo ta mir'é? Bo konosé spiritunan? Bo konosé demoñonan? Bo konosé prinsipadonan? Bo konosé diabel? Spiritu Santu a revelá bo ke nan ta? Spiritu di Dios a siña bo kon pa bringa ku bo spada? Spiritu Santu ta esun ku ta siñando nos, Konsolador, Konfortador, Siñador, Maestro. Hesus a duna Spiritu Santu tur outoridat pa siña nos i trese na nos memoria tur e palabranan ku Hesukristu a papia ku nos un dia. Tur kos ta si, amen, amen, amen. Bo ta mira ke bishop ta muhé. Niun pastor muhé no por ta bistí na bishop. Unda tin bishop skibí den Beibel? Tur dia mi ta puntra mi pastor. Tur dia mi ta puntra Spiritu Santu. E ta bisa mi e palabra e ta skibí si den e buki di e katólikonan, bishop. Archbishop ku bishop ku tur e ku oh ke men ta den e reino di katolikonan e religion katoliko tin bishop. Den e e e religion, e religion no, e relashon, paso ami ta un kasá mi tin ku yama Kristu Hesus, ke mi ami tin rel religion, mi tin relashon kuné, mi bèste machi, e ta mi amigu e ta. Ha? Bo mester konosé, deserní ki ta religion, kiko ta relashon, kiko ta Spiritu Santu, kiko ta bèrdat, kiko no ta bèrdat, anto no hari ku nan. Paso bo alma ta bai pèrdí pa motibu ku bo ta hari saka djente ku tur hende. Bo yunan ta bai pèrdí pa motibu ku bo ta hari saka djente ku tur hende. Bo ta bai ku tur bientu. Bo ta bai tur iglesia. Bo ta tende tur hende. Bo ta hari ku tur hende. Bo ta bon ku tur hende. Anto esun ku bo mester ta bon kuné, ku ta Kristu Hesus, bo ke tende di dje, pasobra bo ke hasi bo mes boluntat. Bo ke hasi loke bo ke, bo ke bisti manera bo ke, pasobra e mundu ta bisti paña kibrá mi tambe. E ta bisti shòrt den mi tambe. E ta bisti wave mi tambe. E ta pone ue mi tambe. Tur kos di e mundu aki ta duna ei kuné. Ta tur kos di e mundu ki nos por duna ei kuné. Nos ta den e mundu, pero nos no ta di e mundu aki. E mundu aki no por tin poder riba nos mas. Ki nos ta bezig kuné e ora ei? Nos tin ku kita nos nos trabou, nos trabou pa Kristu Hesus ta kita e botin fe hòmber fuerte ku ta e mundu aki, e diabel, Satanas ku su demoñonan, kita e alma. Papia na e alma, papia na e hende, bis'é henter dia, Cristo, kiko ke koba ke bisa tio ku ko ban karnaval, Cristo Hesus stima bo, ban bebe alkohòl, Cristo Hesus stima bo, ban kiko, Cristo Hesus stima bo, Cristo Hesus, Cristo Hesus, anto bo ta mira un dia e mes ta kuminsá bisa, Cristo Hesus, Cristo Hesus, Cristo Hesus, Cristo Hesus, at'é, el a kere ta wega, pero ku a bira seru, Cristo Hesus a kuel'e, bras'ele, stim'ele. So e palabra ta bai bin bek, e ta bin bek bashí. E diabel por laga nos kere ke yuna ei ta asina ei, ke ruman ei ta asina, pero nos ta sera nos wowo, abri nos wowonan den fe, Tata. Duna bo tur honra i tur gloria pa ministerio mi ta bendishoná internashonal. Ku nos pastor Elton Jansen ku bo profeta kinan ku tur e miembronan di e kurpa aki di e ministerio. Tata bendishoná ta kada kabes, kada man, kada wowo. Tata e wowo links e wowo rèks, e orea rèks e orea links Señor. E boka, e lepnan, e lenga, ungi nos, Señor. Ungi kada unu di nos pa nos por wòrdu usá manera abo so ke, Señor. No manera mi mama, mi tata, mi tio, mi pastornan, apòstelnan, muhénan bistí na pastor ku pastora ku tantu kos asina, Señor. Tata, yuda nos, Tata. Manda bo lus i laga bo lus bria. Den kada bario, den kada famia, den kada kas, den kada matrimonio, den kada finansa, trabou, ofrenda, sakrifisio, evenemento, 25 di juli, Señor, bendishoná e lugá, bendishoná e mannan ku lo bai kushiná, bendishoná e mannan ku ta bai trae kumindanan, e bibidanan, bendishoná tur lokual, Tata, nos ta kuminsá bendishoná tur esnan ku ta bai batisá, Entregá nan bida na Kristu. Tata, nos ta bendishoná nos yunan ku nos sa ku nan tambe lo bin batisá, nos nietunan lo batisá, Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Tata, nos ta bendishoná Delft, nos ta bendishoná kada huki di Delft, e treinnan, e metronan, e tramnan, e busnan, e baiskelnan, e outonan, e kareteranan ku lo bai wòrdu usá di tur skina, fo'i Enschede te Groningen, fo'i Rotterdam te na. Almere, tur Amsterdam, tur ku ta bini, Señor, nan bini bou de grasia ku ministerio mi ta bendishoná tin aki den Delft. Bini bou de unshon ku e ministerio aki ta karga. Bini bou di e grasia, bini bou di e unshon, e zeta di unshon ku lo baha riba kada kabes, kada famia, kada yu, kada ñetu, kada tio, tanchi, subrina. Tata, los e unshon aki ku ta riba e ministerio mi ta bendishoná. bendishoná Internashonal, e ministerio ku b'a saka for di bo matris, b'a saka for di bo reino, b'a saka for di bo shelu, pa bendishoná pueblonan, bendishoná nashonnan, bendishoná famianan, bendishoná trabounan, bendishoná sabiduria, konosementu, inteligensia, mente, e mente ta kambia bira e mente di Kristu, pa nan bai den nan Beibel, pa nan bai na e pia di Kristu Hesus, pa nan buska na e promé amor, haleluya. Tata, bo ta bendishoná, pasobra bo nòmber ta bendishoná, bo bo kreashon ta bendishoná, bo nashon ta bendishoná, bo namorada ta bendishoná, bo ministerionan ta bendishoná, bo ministerio di pastor, apòstel, siñadó, profeta, evangelista ta bendishoná. Tata, siña evangelistanan meimei di nos, siña e saserdotenan, siña e apòstelnan, e pastornan, e profetanan meimei di nos. Siña nan, Señor, ku nan tin unshon poderoso riba nan bida, ku tin nan tin unshon kada porta ku wòrdu será den kada unu di nos su bida, ku abo a sera, Señor, e porta ta keda será i tur porta ku abo a abri pa nos, Señor, ta keda abrí. Oh, Tata, danki pa e porta. Portanan abrí di bo palasio, e portanan di bo kas di orashon, e porta di bo tèmpel, e porta di nos kurason. Manifestá den nos kurason, manifestá den nos mente, manifestá, Señor, manifestá poderosamente den sanashon, den liberashon, den milager, den goso, den pas, den shalom, den trankilidat. Ta bo ta El Elyon, ta bo ta Abba Tata, ta bo ta Abba Padre, Tata di Siña nos tin temor di bo, siña nos tin temor, dobla nos rudianan pa bo, entregá tur kos na Kristu Hesus, tur kos mi por den Kristu Hesus ku ta fortalesé mi, aleluya, fortalesé nos mente, fortalesé nos yamada, fortalesé nos wesunan, fortalesé nos órganonan, fortalesé ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, fortalesé nos pastor, Elton Jansen, fortalesé nos rumannan, oh nos ruman hòmbernan, nos ruman muhénan, e pianan, e mannan, e bokanan, e lepnan, e lenganan, oh Tata, bendishoná e matrimonionan, bendishoná tambe esnan ku ta wardando riba nan pareha, nan kónyuge, nan partner, Señor, esnan ku ta den soledat, Tata, kompañá nan, Señor, no bandoná nan ni desampará nan, Tata, bin ku bo bendishonnan riba e mundu aki, Bin ku bo bendishon, bo grasia, Tata, ba mes a primintí ku lo bo baha bo spirito, bo spiritu, bo ruach hakodesh, bo ruach emet, bo ruach, bo spiritu di bèrdat riba tur, tur, tur karni, Tata. Nos ta ferwagt ku bo ta baha asta riba e bestianan, Señor. Nos ta ferwagt ku bo ta baha asta riba e matanan, Señor. Tata, baha riba e profetanan, baha riba nos, Señor, pa nos konosé mas profesia di bo, Mas unshon di profesia, mas unshon di bèrdat, mas unshon ku ta move, Señor, den tur skina, den tur huki di e mundu, tur esnan ku bo ta usa rònt mundu. O Tata, e tera aki ta di bo, e mundu aki ta di bo, tur kos ku ta den e mundu, den e awanan. O Tata, bendishoná e piskánan. Tata, bendishoná e zeta ku bo a duna nos, e zeta di isòp, e zeta di rosa di Sharon. Tata, bendishoná nos negoshinan. Bendishoná e negoshinan di nos ruman hòmber i ruman muhénan. Tata, bendishoná trabounan di nos mannan. O Tata, bendishoná nos, Señor. Bendishoná nos kasnan, nos entrada, nos salida, nos bai, nos bin. O Tata, bendishoná ta nos kumindanan. Bendishoná ta nos pan di kada dia. Bendishoná ta nos mesa, nos stulnan, nos, nos kòmpiuternan, nos Koleganan, nos dòkternan, nos huesnan, abogadonan, bisiñanan, asta esnan ku ta traha riba Avelex ku Selikor, Señor, esnan ku ta limpia e kayanan, Tata, laga nan te haña un flyer, laga nan haña un toke, Señor, di Bo presensia, un toke di Bo amor, Señor. Tur esnan ku ta enfermo, e hóbennan na skol, e muchanan na skol, na BSO, na opvang, na skol, nos nietunan, oh Tata, nos yu hòmber i yu muhénan, oh Tata, por fabor, por fabor nos ta pidi Bo sana, Señor, e mentenan, sana nan, Señor. Salbashon ba riba nan. Tata, no pasa nun kas forbei, Yahweh. Tata, no pasa nun kas forbei. Tata, no pasa nun kas forbei. No pasa nos niun forbei. Tata, ungi nos kasnan ku e sanger di Kristu Hesus. Ungi nos plafòn ku e sanger di Hesus, nos bentananan ku e sanger di Hesus, nos entrada ku sanger di Hesus, nos salida ku sanger di Hesus, nos outo, nos stuurwiel, nos outonan, sanger di Hesus. Sanger di Hesus riba e baiskelnan, riba e fatbikenan, sanger di Hesus riba e scooternan, riba e busnan, e treinnan, sanger di Hesus den e avionnan, e pilootnan, sanger di Hesus riba e stewardessnan, Sanger di Hesus riba nos burgemeesternan, sanger di Hesus riba nos parlamentarionan, sanger di Hesus, sanger di Hesus, sanger di Hesus, bida di Cristo Hesus den e bestianan, den e paranan. Cuantu mas lo bo duna Spiritu Santu pa duna nos, Señor? Tabata nos Tata Celestial, tabata nos remedi. Tabata nos medisina, sana nos wesunan, e wesunan, Señor, débil, e spiritunan débil, sana nan, Señor. Bendishoná, Señor, ta esun ku ta bin den bo nòmber, Yeshua Mashiach. Baruch Hashem Adonai Elohim El Shaddai El Roi El Elyon Jehovah Jireh. Proveedor, proveé mas di loke nos ta pensa. Proveé mas ofrenda pa nos, mas sakrifisio. Oh, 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 tata, oh, oh, shakarabase, tata, ay, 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 tata, Spiritu di Dios, toka. Toka esnan ku tin ku bira águila. Pa nan por bula riba situashonnan, riba problemanan. Tata, yena e kuater seres vivientenan, Señor, ku ta huntu ku bo ei ariba nan, e kara de toro, e kara de lamchi, e kara de leon. E kara di águila, e bintikuater ansianonan ku ta uni ku nos, e angelnan, Señor, ku ta subi ba den bo presensia pa yuda nos. Bo ehérsito di angelnan, e angelnan ku ta bishitá, angel Gabriel ku ta bishitá bo yunan, Señor, manera el a bishitá Maria. E angel ku a bishitá Gideon, E angel ku a bishitá Abraham. E angelnan di bo presensia, Señor, lòs nan pa nos awe. Lòs bo angelnan, Señor, bo arkangelnan pa nos, Señor. Lòs bo angelnan, Señor, e angel di bo presensia, e angel di Yahweh, e angel di Jehová. E baron di guera, e Señor di ehérsitonan, Yahweh Sabaot, lòs bo angelnan pa nos aki riba tera. Lòs pa esnan ku ta den guera, ku ta batayá den gueranan, Señor. O Dios, tene miserikòrdia pa esnan ayanan na Iran, na Israel, na Merka, na Hulanda, Oropa, rònt mundu, Señor. O Tata, bo konosé gueranan ki fe na prinsipio ku nan lo bini. Bo konosé situashonnan ku a lo bini pa papia di nan den Mateo 24, Señor. Pa papia nan den e buki di Revelashon, Señor, mi Dios, pa papia fe na prinsipio, aleluya, mi Dios. O mi Rei, laga tin lus den kasnan di famia. Laga rumannan por kombertí, laga humanidat kombertí, Señor. Entregá nan bida na bo, Señor, e bida ku no ta bai pèrdí den fièrnu. Aleluya. Satanas, nos tin rabia riba bo. Demoñonan di skuridat, nos tin rabia riba bosnan. Nos ta odia tur lokualnan ku ta Dios ta odia. Nos ta odia spiritu di desobedensia. Nos ta odia bo spiritu di desobedensia. Spiritu di ladron, nos ta odia bo. Spiritu ku ta mata, nos ta odia bo. Spiritu di malesa, demoñonan di malesa ku enfermedat, nos ta odia bosnan. Nos ta maldishoná bosnan, konforme palabra di Dios di Deuteronomio. Maldishoná ta esunnan ku ta bini pa hasi malu. Maldishoná ta esnan ku ta trese otro evangelio den e iglesianan, den e altarnan ei di pagano di prosperidat. Yahshua Mashiach reprendé demoñonan ku ta kue hende, asotá hende pa papia otro evangelio, otro mensahe. Yeshua Mashiach reprende demoñonan. Ora nos ta di focus, Señor, nan ke kita nos focus. Nos ta mira riba bo, Señor, esun Kreador di shelu, di tera i di laman. Nos ta mira riba bo, nos ta alsa nos mannan for di unda nos bis, nos ta alsa nos mannan i nos bistanan for di unda nos yudansa ta bini. Nos yudansa ta bini for di e Kreador ku a traha shelunan, tera, laman, awa. Bo a traha nos na bo imágen i semehansa, Señor. Bo ta dunando nos bo palabranan, nos spiritu ta risibí bo palabranan. Nos alma ta biba pa bo, Señor. Mi alma ta bendishoná bo, Señor. Tata, libra nos di e enemigu malunan, e amistat malunan. Kòrta kadenanan, kòrta maldishonnan pa nos yunan. Kita nan for di nos amiganan, kita nan for di nos amigunan, nos ser kerinan. Kita e malbadonan ei, Señor. Kita droga, nikotina, kita kita jointnan, kita alkohòl, kita e bisionan di skuridat aki pa nos, Señor, for di nan. Tata, nos ta trese pueblo antiano pa bo for di Aruba, Boneiru, Sint Maarten, Kòrsou, Sint Eustatius, Saba. Tata, e nashonalidat hulandes aki nos ta trese pa bo, Señor. Nos ta trese Hulanda kompleto pa bo. Nos ta trese Merka pa bo. Nos ta trese nashonnan ta bo. Ta bo a trae nashonnan tur tin ku bini na bo. Tata, nos tur tin ku duna kuenta na bo kiko nos hasi ku nos talento, kiko nos hasi ku nos bida, kiko nos hasi ku nos ministerio, kiko ku no kiko nos a hasi ku bo a bisa. Tur nos tur tin ku para den e huisionan. Nos tur tin ku bin duna kuenta na bo kiko nos a hasi. Tata, pordoná nos e trabounan robes, Señor. Tata, awe nos ke hasi e, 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 e trabounan, bo boluntat. Awe nos ke kumpli ku bo boluntat aki riba tera pa nos orashonnan por subi, por subi komo holónan dushi na bo altar di grasia. Tata, pa nos por haña pordon pa piká, pa esnan ku nos ta resa p'e, pa nos mes. Tambe, Señor, Tata ta ora pa abo intervení komo nos Sumo Saserdote, Yeshua, intersedé pa nos, Melkisedek, intersedé pa nos, sklama na nos Tata pa nos, sklama na nos Dios pa nos, e Rei di Reinan, Melek Melachim. Sklama na Elohim pa nos, sklama, sklama Yeshua, yuda nos, yuda nos Ruach HaKodesh, yuda nos pueblo, yuda nos yunan, yuda nos orashonnan subi, yuda e angel di Jehová subi ba, yuda nos Señor ku prosperidat, yuda nos ta e salu di e tera. Yuda nos, Señor, pa nos keda mira riba Bo, Jesucristo di Nazaret, e único Jesus ku Bo ta. Emmanuel, Dios ku nos. Esun ku tin bida i morto den su mannan. Esun ku tin e mundu aki den su man. Esun ku ta karga nos riba su skoudernan, Bo ta, Yeshua. Prosperá p'e pobernan. Prosperá p'e rikunan ba nan orguyo. Prosperá pa nos ta humilde i keda humilde. Prosperá pa nos tin komunion ku bo spiritu di rumannan, union di rumannan bini huntu den e pueblo aki, unshon di rumannan, harmonia ba pa nos por tur por traha den bo reino, pa nos por traha den bo kununku, niun ta mas ku otro, nos tur mester di otro, nos tur mester di otro rumannan. Pueblo di Dios, hombernan, muhénan di Dios, nos tur mester di otro. Nos tur mester yuda otro. Kaminda tin ku saka un man, saka bo man. Kaminda tin ku duna di kome, duna di kome. Kaminda tin ku duna di bebe, duna di bebe. Pa ora Hesus bisa bo, Bai fe mi, mi no konosé bo. E ta pensa dos bes, bisa, No, mi ta kòrda bo, bo a duna e prisioneronan di kome, ta ami bo a duna, bo a duna e pobernan di kome, ami bo a duna, bo a duna e lam. Jesucristo ta bisa, Ora bo duna e pober, Ora bo duna e riku, bo duna e prisionero, e lamnan, e e enfermonan, ta ami bo a yuda, ta ami bo a duna, Jesucristo ta bisa. Ami. Bo ta sigur ku bo a duna e pobernan di kome, di bebe, di bisti, pa e no bisa bo, Bai fe mi, mi no konosé bo? Paso no ta tur ku ta bisa, Señor, Señor. Hopi ta bisa, Señor, Señor. Hesus no konosé bo. Bo no a hasi nada pa Hesus. Ba wak pa yena bo kas. Ba wak pa yena bo bo kas. Tantu outo, tantu kuminda, tantu paña, Tantu perfume, tantu bachi, tantu dashi, niun no ta sirbi, pasobra bo no a yuda e e pueblo di Dios. Bo no a yuda esnan ku ta den hamber, esnan debilnan. Bo no a yuda nan. Ba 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 yena, ba pone bo yu muhé mes komo pastor. Ba hasi bo yunan mes komo profeta, apòstel. Mi no a yama nan. Mi no a ungi nan. Ken a ungi e apòstelnan ki? Ken a ungi e pastornan ki? Ken a yama nan? Ken a duna nan outoridat? Un Ku Dios a bisa nan, nan ta pastor, nan por guia un pueblo, nan por guia un nashon, nan por pastoreá un alma. Ken? Bo tin ku wake up no. Nos ta bezig ta lanta bosnan, lanta nos mes for di for di mentira, for di engaño. No komprometé ku kosnan ku no ta di Dios. No komprometé ku kosnan ku no ta berdadero. No komprometé ku kosnan ku no ta bèrdat. Bo tin ku bo tin ku papia awor. Dios a bisa skibi mustrami den Bijbel. Lesa bo Bijbel pa bo konosé bo Bijbel. Unda ta pará skibi? Satanas konosé Bijbel mas mihó ku kualke hende. E no ta tembla. Paso e ta keda bira amigu, amigu ku bo ta ta join ku bo asina aki, anto e ta bon di join ku bo, e ta saka su alanan, e ta saka su kachunan, bo ta mira kon mahos e ta, kon kolebra e ta, kon gañadó e ta. Ora ku Satanas a bira Satanas, pasobra el a gaña Dios. Dios a wak den su kurason i wak kiko ta tin, e kier a bira Dios. P'esei nan ta yam'é dios den mundu aki. Pero na promé tabata yama Lucifer, e e e kerubin di mas bunita, e tabata manku, ma e ta stima Dios. Adorá Dios, e ta kanta e alabansanan mas dushi, e melodianan mas presioso. E ta kai na pia di Cristo Hesus. E ta kai na pia di Dios, alabá Dios. Pero Dios a mira te den su kurason. Dios ta mira te den nos kurason ki nos tin. Nos por papia, papia masha bunita. Nos por bisti masha bunita. Ainda e bunita ei no ta bunita, e ta un gañadó, e bunitesa ta di pafó. Hopi muhé bunita, body bon drechá. Hopi hòmber ku bon spierballen, kara masha bunita, pero den nan kurason, kiko tin den e kurason? E ta kòrta orea, e ta infiel ku su kasá, e ta infiel ku su partner, e ta infiel ku su Dios. Hopi di e pastornan ta infiel ku e Dios ku a yama nan for den barika di nan mama. Nan no ta pastor. Kuminsá lanta awor for di mentira. Nan no ta ungí. Bruheria, e bruanan, e hèksnan, e hechiseronan tambe ta hasi e konan ku e pastornan ta hasi. Ta yen bruheria tin den iglesianan. Yen montamentu, oh, hendenan ta balia. Balia ku bandera, balia ku paña, balia, balia ku yen kopo. Sa ki ta montamentu? Bo sa kon nan ta hasi montamentu ayanana na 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 Brasil ku Haiti? Balia ku makumba, balia ku morto, ta ki bo ta kere? Ta hendenan ta, hendenan bistí ku diabel. Bo no ta mir'é? Nan ta nechi bistí, pelukanan, kabeinan blond, kabeinan bunita. Bo no ta komprondé pasobra bo no tin desernimentu spiritual. Awendia tin hopi travestit. Bo ta mira nan masha bunita, bo ta mira un hende masha muhé. Hopi bunita mes kara no mas fini ku di mi. Ni un ploi. Ora bo keda wak asina aki, Wak bo tin ku wak den buske bo ta keda wak pasobra e ta bunita e ta atraktivo no e ta leuk e ta ziet er mooi uit kon ku bai bin di pafó e hende ta nechi ban serio si wenkbrauw nechi wimpers nechi uña nechi boka nechi kabei nechi paña nechi ora bo sinta stuak e hende den spiritu bo ta bisa pero e hende aki ta muhé ta ta hombre ta. Ora bo wak e bon, bo ta no, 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 wanta. E tin un tiki snijf si, e snijf aki a koi muhé, e ta hòmber si. No, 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 e apòstel ku ta kana ungi tur e muhénan wak su zwai, wak su zwai, pasobra bo tin ku komprondé kosnan spiritual sin kurpa. Kosnan invisibel, ey Luis, toi laga mi hari. Kosnan invisibel ta bira visibel. Bo ta komprondé? Wanta, wanta. E muhé aki, e tin manera un par di koi machu den dje. E muhé aki, e ta basa koi, e ta fini manera Dios a traé. E tin un par di koi brutu den dje. Ke men ta machorro e ta, ta buska E ta bus e ta gusta muhé. Ah, ok, awor m'a komprondé ko. E pastor aki, e ta bisti na paña di pastor, pero su spiritu no ta konektá ku Spiritu Santu. E tin unshon. E ta manera ta riba un bruheria, ta montamentu, peña chèns pasobra den e sirko ke tabata antes, den e mundu ke tabata, niun muhé tabata wak e. E ta masha mahos, agresivo, papia mahos, maltratá hende, hasi kiko. Anto awor e ke bira pastor, hala atenshon den e sirko ku e ta. Pará riba altar ku bachi, bachi ku el a kumpra ku bo, ku bo plaka. Anto e ta pará ta ministrá, Tur hende ta kai den su trampa. Hasi bofon di mi Dios. Hasi bofon di Spiritu Santu. Hasi bofon, bofonadónan ta di e Dios berdadero. Anto ainda bo ke bai tende nan, bo ta meskos ku nan. Pasobra Dios a bisa, no atendé ku nan, reprendé nan. Reprende, palabra reprende ta nifica disciplina nan, discipula nan. Ta p'esei tin ora mi no ta aprecia, no tuma mi na malu, nun religion. Pero e religion cu ta gusta mata hende ey, bo sa ken mi ke mete un bira un tiki agresivo, nan ta para pa nan Dios, con bo mire? Nan ta para pa nan Dios. E ta Dios malu, e ta Dios di morto, pero bo ta para pa bo Dios. Bo ta para kontra e hendenan ku bini bin hasi bofo nan. Ta Beibel ta hende skibié. Hende skibié pasobra bestia por skibi. Pero e Beibel aki yama Kristu Hesus. E yama mi Salbador. E yama mi Rei. E yama mi Sanador. E yama mi bida. Kon mi por ta laga hende papia koe kens over di mi Beibel? Kon mi por ta laga hende ta hari di mi Dios? Ken kon adora tin kanser ku diabet ku malesa si nan ta bai na e Beibel, pero no ta e Beibel ku bo rechasá. E Beibel aki tin poder. Bo ta mir'el tu kon e ta di mi un di nan, un di mi Beibelnan, paso mi ta drumi kuné den mi pechu, mi ta drumi kuné, yora kuné, bras'é, rog'é. Mi ta bras'é manera ta Hesus mi ta brasando, mi ta pone mi mente manera ta Hesus den karni. Mi ta brasa e Hesus, mi ta sunch'e, mi ta bras'é. Manera mi ta brasa mi kasá, manera mi ta brasa mi yunan, asina mi ta brasa mi Beibel un tiki mas duru. Un tiki mas duru mi ta brasa. Mi ta pensa bo ta mira un di mi Beibel awor aki, tur doblá pasobra mi ta bras'é sunche. Yam'é danki ku el a usa hende, e skrijversnan, e skritornan pa skibié, ku awor mi por les'é, mi por les'é, kom'é, beb'é, papi'é. Ministrá for di dje. Ministrá e parti bon di dje, no e parti kaminda e diabelnan, e bruhonan, e hechiseronan ta ku e Beibel pone. Habia na Salmo bintitres, habia na Salmo 91, kere ku e unshon ta ba. E unshon ta ba si kima bo den, kima bo altar. Rumannan flyernan ta sali otro siman pa nos aktividat di 25 di yüli na Delft. Kòrda reservá bo dia den bo agenda. Save the date. Save e dia di 25 di yüli pa bo bini den Delft pa bo bin topa ku bo rumannan den grupo di orashon. Esnan ku ke batisá tambe, si bo tin hendenan ku anke nan no ta den e grupo di orashon ke batisá, nan ta libremente pa bin. Pa esnan ku ke batisá, pasobra no ta tur hende por bini. M'a komprondé di pastor ke mi ta papia nada, ma wero mi ntende ta mi a bisa. Lo hendenan ku ke batisá, nan ta libramente pa bini, bin ku henter bo bario bin batisá. No bisa nan tin komementu, pasobra ora bo kuminsá bisa nan tin komementu, nan ta bin p'e kuminda. Bisa nan si, bin p'e kuminda ku ta permanesé, kuminda ku ta keda, e kuminda dushi ku yama Kristu Hesus. Ta bai tin boutismo, bo bida eterno, aleluya! Kuminsá ministr'el, bis'é, bo mester bo paña blanku, desente bistí, nèchi bistí, tapa bo pechunan, hende muhé, no bin ku pechu afó, bèl afó, pasobra bo ta keda for di e grupo. Bisti nechi. Ta diskotek ta bai, ta kosnan di Dios nos ta bezig kuné. E Reino di Dios ta konsistí di santunan. Pasobra tur hende lo tei. Aleluya! Ta Pastor Elton ta papiando enanan, mi ta ripití su palabranan. Rumannan ta kòrda aña pasá tabata tremendo. Hopi hende anto tabata hopi bendishoná. E aña aki nos a bai un dimenshon mas haltu. Tur honor i gloria ta bai na nos Dios. Amèn! Tur ku tabata te e aña pasá lo bai te e aña aki atrobe i mas. Marisa, mi ta mira bo ta blot a skibi. Kòrda pone ku djasabra 25 di yüli Ta den dele. Marisa, Oi, bo ta bon bini. Tur hende ta mira bo, awor tur hende ke sa ta ken ta Marisa Hoi den persona. Mama Dina di Delft. Mama Dina di Soraida. Awel tur hende, pasobra tur hende ta puntrando ken ta Marisa. Ken ta Marisa? Ami ta bisa nan, ami sa. Awel nan ke konosé bo Marisa. Wak pa bo te dia 25 di yüli. Mamacita dia 25 di yüli djasabra. Nos ta warda bo. Nos ta warda bo. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Dios ta bon. Nos rumannan tur ku tin bo yamada. Laga pa bo e dianan ki for di awor ki kuminsá baña ku e sanger di Hesus di kabes te pia e muhénan kita bosnan wei, un tin mester bin ku peluka, un tin mester bin ku tantu wei bin original, nos ta basha zeta riba bo kabes, kabei ta krese, ami ta tantu zeta mi tambe ta usa pa mi kabeinan a sigui krese. Amen. Bo ta haña sabiduria, bo ta bebe bo remedinan biológiko, bo zeta, bo klabu, bo mabi, bo jus di druif, bo ta sana, bo ta sana ku kosnan sin kímiko, zeta di oleifi, ah, bo ta bebé tur dia, zeta di linasa, kosnan, kosnan ku ta parse nada pero Dios ta sana bo, kome bo oleifinan, bo druifnan. Haleluya Dios ta bon. Kita peluca pone un banda no bin cu hopi cueme con nan ki lashes wimpers un tin mester mi ta pone man lashes ta cay no por ata lashes ta cay awor den cup di coy bebe hende nan por bebe nan coy bebe pasobra uña ta cay den e coy bebe lashes ta cay cabey ta cay tur caminda Den e kuminda no por, nos ta yunan di Dios. Apartá, skohí, bini manera bo ta, Dios ta bisa. Lo bo no keda manera bo ta, pasobra nos ta bai drecha bo. No drecha bo mes, bini manera bo ta. Nos tin paña pa bisti hende muhénan ku ta ku ta pensa otro un kos den nan kabes. No bini na kason diki bistí ku bèlt diki. Mester papia kosnan pa hende komprondé. Hopi kos pa siña, hopi kos pa bira sabí, hopi kos pa nos siña, hopi kos pa nos ministrá. E kosnan ku ta parse chikitu, ta nan ta bira grandi. Ku bo sa ku bo tin Bo kurpa ta un tiki atraktivo, bo ta tap'ele ku un saya, bo ta tap'ele ku un shimis. Bo ta tapa bo kurpa pasobra bo kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu i e yama kurpa pa bo kasá. Bo no ta haña niun kasá ta bai wak. Awendia e hòmbernan ta wak e muhénan ku pechu as afó i ku kurpa pasobra nan ta hopi. Nan por wak tantu asina, wè nan ta keda no tin wak niun. Montaña bo kasá. Paso bo kasá ta bisa ta tur hende ta men kos aki ta diskoteka i koke un porkeria. Anto bo ta trese problema tambe paso e hòmbernan ta kuminsá diskutí ku otro, no ma wak e promé, ta di mi e ta. No. Bini nèchi ku bo shimis, bo bachi, bo konan elegante, e santu ku bo ta, anto Dios ta hasi sobrá. Dios ta hasi sobrá. Dios ta, Spiritu Santu tin control di tur cos. Spiritu Santu, ora e Spiritu Santu ta cu bo, no? Frutanan di su Spiritu bo ta carga. Frutanan di fe, fruta di amor, di pas, di goso, di trankilidat. Mester hasi tantu make-up ku ta e e tantu kos asina si mi por pone ma tantu uña. No por rumannan basta awor e ruman hòmbernan tambe papia duru papia ku e kenso wega di futbòl no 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 nos ta papia Pedro ku Pablo. Ku Juan ku Mateo ku Lukas ta papia ku e di futbòl ku tantu kos. Ah ba mira ken bo konosé. No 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 nos tin ku siña papia Kristu Hesus. Papia Kristu Hesus awor. Papia Kristu Hesus bira piskadó di hende. No piska piská so piskadó di hende. Laga nos piska hende pa Kristu Hesus. Laga nos trese e almanan. Nos ta kansa di keda papia menko. Awel nos ke almanan awor pa Kristu. Ofrenda, sakrifisio, kosnan ku tin ku wòrdu surpasá den nos pensamentu. Ah, nos no ta baby mas, nos ta keda kome, kome, bebe lechi, bebe lechi. Awor nos ke kome karni ku wesu, kibra, kibra djentenan, kibra djente di oro, kibra nan kounan. Awe nos a subi un tiki lat, nos ta baha un tiki, aki seis minüt mi ta baha. Kòrda resa pa nos, rumannan. Bo tambe tin ku resa. Nos ta resa, pero bo tambe tin ku resa. Hasi orashon pa pastor Elton, pa profeta Soraida, pa saserdotenan, evangelistanan. Dios ta pone hopi riba kurason di bo. Bo ta mira, tur dia Dios ta duna nos konan tareanan profundo. Tareanan ku bo ta bisa, At your service, I surrender. Mi ta entregá tur kos na bo, Señor. Tur kos mi ta entregá. Tur kos mi ta entregá. Paso mi ta entregá mi kas, mi yunan. Tur ta di bo, Señor. Tur ta di mi ku bo, Señor. Tur ta pa bo. Tata, nos ta alabá bo i glorifiká bo. Nos ta bendishoná bo pa kada ruman muhé, kada ruman hòmber, kada matrimonio, kada unu di nos, Señor. Pa parti di bo kurpa nos ta. Nos ta bo mannan, bo pianan, Hesus, bo wowonan, Hesus. O Hesucristo di Nazaret, Yeshua, abo ta e Mesias. Abo ta e Mesias, e ungí, e skohí di Dios. Baha bo spiritu, baha, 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 baha. Laga nos bini ku testimonionan poderoso. Servi bo, Señor Adonai. Nos mester di bo tur dia di nobo. E pueblonan, e nashonnan mester di bo. Bo promesanan, laga nan kumpli. Bo palabranan, bo profesianan manifestá. Ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal ta deseá tur nos rumannan un dia tremendo anto bendishoná. Keda ke pas ke bendishon den bo kas. Laga Hesus drenta den bo kurason, den bo bida, den bo kas, den bo pañanan, den bo sapatunan, den bo yasnan, den bo kabeinan, Den bo kara, den bo rea, den bo boka, den bo lenga, den bo mannan, den bo dedenan, den nos yunan, ñetunan, tanchi, tionan, skolnan, trabounan, hospitalnan, prizònnan, drenta Hesus, drenta Hesus, drenta Jesucristo, e hòmbernan ki mester di bo, e muhénan ki mester di bo, Jesucristo, e yunan ki mester di bo, Jesucristo di Nazaret. Sea nos, Señor, ministrá. Sea nos stima otro. Sea nos yuda otro. Oh, stima. Yuda nos, hasi un milagro ayanan. Kaminda tin guera, Señor. Ten laga tin pas. Aunke nos sa ku bo pas no ta bini mas. Te ora bo bini, pero libra nos for di e gueranan, libra nos for di e malman, di e malbado, libra nos di e tentador, libra nos di e gañadónan, libra nos di esnan ku ta gaña for di altarnan, Señor. O Tata, reprendé nan kada dia, kada ora, tur ku a trese un otro evangelio, tur ku a trese un otro mensahe ku no ta e mensahe ku abo a duna. O Tata, liberá, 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 sana, sana, sana. Tenshon pa mi, mi tin mester di bo, Señor. Aleluya, nos mester di Dios, nos mester di Jesucristo, nos mester di Jesus, nos mester di nos Tata. Mi ta chikitu mi sa Duna mi bo pas Mi ke laga tur problema atras Tur mal komprondementu tur mal enseñansa Tur gañamentu tur mentira tur abusu tur diskushon tur plentu Señor nos ta laga nan alatras. Tur desunion, hala atras! Siña mi di bo santidat, siña nos bo santidat, apartá nos, hala nos pa bo tempu, hala nos den bo reino, hala nos pa nos sirbi bo, Señor. Hasi un milager den kada kas, den kada famia, kada bario, skolnan. O Dios! O Rei! Abo ku a inkliná bo oido awe meinta pa skucha nos orashonnan, nos lágrimanan. Nos enseñansa, Señor. Sigui usa nos pa bo reino. Sigui usa nos den bo mannan. Sigui usa nos, Señor. Sigui hasi bo boluntat den nos. Sigui, Señor. Sigui, Papa. Ata nos aki. Drenta den mi kas. Drenta den mi matrimonio. Drenta den mi bario. Drenta den nos koleganan. Drenta, drenta den presidentenan. Drenta den nan. Kambia, Señor, e strukturanan. Kambia mentiranan pa e bèrdat. Tur ku a gaña, tur e apòstelnan, e pastor falsunan, aleluya. Awe, Señor, lanta kontra nan, lòs angel di arkangel kontra nan den e nòmber di Kristu Hesus, Señor. Señor a drenta den nan bida. Señor a drenta den nos kas, den nos mente, den nos wowonan, den nos oídonan, den nos kurason. E ta ei den, e ta ei den, e ta ei den. E ta den bo konsenshi. E konsenshi tin ku arepentí, pidi pordon. Hasi un milager den konsenshi, Señor. No den e konsenshi, Señor. Den e inkonsiente, Señor. Den e supkonsiente, Señor. Den e spiritu, den e alma i kurpa, Señor. Kambia strukturanan, basha pòrtinan di enemigu abou. Basha mentira abou, basha skuridat abou, laga bo lus bria den nos mente. Laga nos lampi, Señor, ku bo seta. Laga nos ta sendé, sendé pa bo, Señor. Hasi un milager, hasi un milager, hasi un milager. Kosnan grandi, Señor, ta hasi. Pueblo di Dios, skohínan, santunan, sabi ku e bèrdat ta ku bo. E bèrdat ta papia, e bèrdat no ta bai bin bèk sin basha e mentira abou. E mentira tin ku wòrdu bentá abou. Librá bo di e mentira i e tata di mentira, pa Dios por haña algu di gosa den bo, algu di haña onra i gloria den e tèmpel di Dios. Amèn. Den mañan ku Dios su poder, meditá di dia i anochi den Dios su Palabra pa bo tin éksito den tur kos ku bo ta hasi. Huntu ku Kristu Hesus, no ku bo amiga, sino ku Spiritu Santu. Amèn. Den mañan ku Dios su poder. Ministerio mi ta bendishoná ta gradisí kada unu ku a sostené, kada unu ku t'ei. Bo t'ei pa abo mes, bo t'ei pa bo kas i bo t'ei pa bo orashonnan i tur e orashonnan ku tin bo tin ku sostené den nòmber di Kristu Hesus. Den mañan ku Dios su poder.